Audio yawo lero pano pa Nyasa VoiceBox aboni Kalindo afuna kuwauza amalawi za mmene chipani cha Malawi Congress Party chili kalikiliki kukonzekera masankho a 2025. Audio yomwenso aboni Kalindo akufuna kuwauza amalawi kuti asamadabwe akaona kuti atsogoleri a ndale makamaka otsutsa boma alizi osayankhirapo nkhani zina za boma. Iwo akunena kuti izi zikuchitika chikuti andale ambiri otsutsa ali ndi milandu ndiye amaopa kumangidwa akafuna kuti adzudzule boma. Nkhani yomaliza imene aboni Kalindo akufuna kukamba audio ya lero ndi nkhani ya kuyanjana kwa chipani cha Democratic Progressive Party kumene kwakwauza kuti ukufunika kuti iwo ayanjane komanso chipanicho achipangitse kuti chikhale chipani cha dziko osati chipani cha kulomwe belt kokha. Tiyeni ndikhala limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti aboni Kalindo akuti bwanji mu nkhani zawo zitatu zimenezi lero pa 7 March 2024. Koditu tikamanena ife kunena kuti chipani cha MCP chili very desperate, ndipo ndipofunika Malawi kusamala kwambiri chifukwa ngati sitisamala chisankho cha 2025 kuzakhala gule, kuzakhala kulira, kuzakhala kunong'oneza bondo, kuzakhala anthu osakhulupirira kuti kodi ndizoona kapena sizoona. Timakhalira kuti taziona zinthuzo chifukwa ngati ineyo sine mmodzi mwa anthu omenyera maufulu ofoira, ndine omenyera maufulu amalawi ndi mtima umodzi ndi mtima wonse, ndipo ndimanena zenizeni kuulula zochitika zobisikazo kuti inu amalawi muziziwa mu dziko lanu zimene zikuchitika. Ine ndine Bon Kalindo, the DC president wanthu osauka woyamba muno Malawi, komanso president wa gulu la Malawi first, the people first, gulu lokalo lopanda mantha, gulu lokalo limene limakuyimirira ndi mwachilungamo, gulu lokalo lopanda ugogodi, limene siliyang'ana chipani, siliyang'ana dera la munthu, siliyang'ana mtundu wake, siliyang'ana chalichi cha munthu. Ife timangofunapo mmalawiyo kuti azikhala well informed kuti pamawa asazanong'oneze bondo. Ndikakupaseni moni lero pa 7 March 2024. Chipani cha MCP chili very desperate, ndipo ndikufuna ndikuchenjezeni inu makamaka amalawi osauka kunena kuti muona zambiri koma ngati simusamala muzalira. Izi ndikubwereza chifukwa padakali panopa madera ambiri mwalowa anthu amene alembedwa ntchito ngati anthu ofuna kukuthandizani inu ndi cholinga kuti mulandire fetereza komanso mulandire ndalama. Anthu amene watumizidwa ndi achipani cha MCP mogwirizana ndi boma, nthambi zina za boma za NRB, amene anthu wonse alipo 150. Ndipo tikunena pano ayamba madera ngati Kulilangwe, akuyenda Blantyre rural yonse, ndipo madera ena ngati Kwatiye, Kapeni, Machinjiri ayendako kale. Kumeneku akunka pa khomo lina lililonse ndikumakufunsani kuti kodi mulipo anthu angati, titulusireni za nzika zanu, ndipo m'banja mwanumo mmadya chimanga matumba angati. Ndipo ife tikufuna tikulembeni muzilandira ndalama za mtukula pa khomo, ndipo tikufuna tikupaseni fetereza kwa zaka 5. Koma nokuti zimenezi zitheke tikufuna mutitulusire za nzika zanu.
kwa inu amene simukudziwa muziwe kuti imeneyo ndi nyambo yofuna kuti akunyengerereni, akubereni iniyo pa siku lamawa, siku lovotalo muzalire muzanong'oneze bondo. Izi ndi zina mwa zinthu kapena maplani amene akonza a MCP chifukwa akudziwa kuti iwowo kwawo kwatha ndipo palibe chabwino kuchokera kumsanje pakana kuchitipa. Palibe amene akuwafuna MCP nde akufuna atengere umphawi wanu, kuvutika kwanu, kususuka kwathu kuti akwanirise zofuna zawo. Ndipo mwaona madera ambiri amba kuyenda, ndipo ena anunso mwina kwanuko anafikako kale. Anthu amene wankunamizira kuti akufuna zikulembani pa khomo, akupasani makhadi amafoni, komanso akupasani chikhadi cholandirira katundu chimene muti muzilandira fetereza, komanso chimanga, komanso ndalama zosiyana-siyana, ndalama phwi zimene muti mulandire kwa zaka 5. Koma ziwani kunena kuti imene iyi ndi nyambo, akufuna akunyengerereni, ndipo akumachita likodi nambala ya chanzika chanu ndi zina lanu. Zimenezi ndi zimene zili zizagwire ntchito nthawi imeneyo azisankhoyo ndi cholinga kuti azabere. So Kairo tili ndi opposition party, ma opposition parties ofoka amene ali mpaliamenti. Palibe chimene amapanga akaona nkhani zovuta kuno ku Malawi. Amene akulimbana nazo nkhanizo ndi ma activist. Iwo alibe nazo ntchito. Mwachisanzo nkhani ngati mene zilili ngati za mapassport. Amene anayenera kunena za mapassport ndi anthu osusa boma. Amene anayenera kuyima njindu kulimbana nalo boma kuti Amalawi akuzunzika ndi anthu osusa boma. Koma onse osusawo alipe business as usual. Akumapanga ngatiso sakuyandikiraso zisankho, ngatiso 2025 kulibeko zisankho. Kenako akufuna zizati Nyasa ifeyo azakaberedwa, azanene kuti MCP anatibera. Chikhaliyeni chokubera zisankho, it is a process. Munthu sabe chisankho siku lomwero, anzawo ayambiratu pano kuberatu, koma iwo akungokhala. Ndipo ineyo ntapanga kafukufuku wanga, ndikumafufuza kuti kodi chimene chikuchitika ndi chani? Kodi a opposition wa anachita kulozedwa? Kapena wawa MCP wa ndi anthu okhwima kwambiri kumbali ya nyawu? Napeza kunena kuti anthu ambiri a opposition amalephera kulankhula mpaliamenti, amalephera kuzuka kuwateteza Amalawi chifukwa cha mirandu. Ali ndi mirandu yambiri ndiye amakhala kuti akuopsezedwa kapena akuopa kuti ndikangonena ichichi ineyo ndikumangidwa. Kutereko system yawo ya andale ndi imodzi. Pamene pamabera anthu enawa, a opposition wa ali mboma, nawonso awawa ali mboma wanso akubera mmenemo. Ndi chifukwa chake olo muzaone kumangana kulibeko. Anthu amene wasanga mangane chifukwa zako ndi zimozi. Amangoopseza pamene akulowa mboma muja kuti wakuti timmanga, wakuti timmanga, koma mafilimu wawo ndi amozi. Motero kuti ineyo sindizadabwa amene wawa azakaberedwa osapitaso ku khoti, chifukwa ndizadziwa kuti system yawo ndi imozi. Choncho ngati a opposition ati azawine m'Malawi munomo, azawina chifukwa cha anthu osauka amene mwalimva ziko likupweteka. Koma iwo kwa iwowo alibe nazo ntchito. Ndi chifukwa chake pena pake umadabwa kunena kuti kodi ndi chifukwa chani leadership ya opposition ikungokhala, simalankhula, simazuzula, simakhala ndi Amalawi. Chifukwa tu a opposition akuno ndi odabwisa, kamena asogoleri azipani athu ndi odabwisa. Ati amafunafuna atalowa mboma, koma kuti amuyimirire m'Malawi, amulankhulire m'Malawi. Mola amene akusaukayo, ndithu amene amalankhula ndi ena, amangidwaso ndi ena. Kapena titiyerekeze kuti siku lamawa
kutangoti kwalengezedwa kuti chisankho chili mawa, oyimatu ndi iwowotu. Simuzamva kuti namiwa waima, simuzamva kunena kuti Antanyiwa akufuna kuima, simuzamva kuti Boni Kalindo akufuna kuima. Ndipo ndinenenso pano mwina Amalawi simukudziwa, pali anthu ena ache akakhuta mbwanda zawo apita m'mafacebook mu ndikukaba peji ya Boni Kalindo ndiye akumafalisa kunena kuti Boni Kalindo akuyima chisankho cha 2025 ndipo awalandira funding kuchokera ku Norway, kuchokera ku Denmark ndi mayiko ngati aku Russia, kuteko kukonzekera kuli nkati. Amalawi musakhulupirire zimenezo. Ine ndilibe Facebook page, ndipo ena anu muberedwa mukapanga masewera. Pali anthu ena ochenjera anachita create Facebook page yolembedwa kuti Boni Kalindo, ndipo akumalemba pamene popozo nama kunena kuti Boni Kalindo akuyitanisa ndalama, Boni Kalindo akuyambisa chipani, Boni Kalindo akuzaima upresidenti. Ineyo nditafuna kuti ndiime upresidenti ndizalengeza monga mmene ndikulankhulira pano, chifukwa ine ndine woopsa kwambiri, sinimaopa wina aliyense ndipo ndimangolankhula. Ndipo olo siku lokuti ine ndikumangidwa ndimanena kuti ndikumangidwa. Choncho Amalawi musakhulupirire anthu ena acho akhuta mbwanda zawo uko, atumidwa kuti chipani cha MCP kuti azikunamizani boza, azikubwatikani boza. Inu mwalomo kuti muziyaona mmene akubera, muziganiza mmene akukuzuzirani, akufuna musinthe kaganizidwe kanu, muzichedwa ndi kuganiza za Boni Kalindo kuti zizayenda bwanji. Ine sindikuyimirira chipani, sindikuyimirira ndale, ine ndikuyimirira Amalawi. Motero kuti pano ndikufuna ndichenjeze achipani cha UDF komanso chipani cha DPP, kunena kuti inu a UDF, chifukwa aliyense akuziwa m'Malawi muno, kunena kuti chipani cha UDF chili ndi support yambiri ku Eastern Region komanso makamaka mtundu wa ayawo. Chimozimozi so chipani cha DPP chili ndi support yambiri ngati ku Lomwe Belt komanso makamaka so mtundu wa Lomwe. Chimozimozi so chipani cha MCP chili ndi support kwambiri ku mtundu wa Achewa. Choncho malinga ndi desperate wawo a MCP pakali panopa apeza mekanizimu, apeza anthu osusuka amene ali ayawo, kumangochi uko, kumachinga uko, kusalima uko, ayawo osusuka makamaka mafumu anali nawo meeting kusalima kumene amakambirana kunena kuti muthese chiwanja cha ayawo chifukwa sichimalemekeza President Lazarus Chakwera. Choncho muyambise ati yawo Development Foundation. Motero kuti inu aku Eastern Region kapena inu achiwanja cha ayawo musadabwe masiku akubwerawa kuyambika gulu lina limene likusogoledwa ndi mafumu ena osusuka akumangochi komanso akulu ena amene ali ayawo osusuka akumangochi amene akuyambisa yawo Development Foundation, ndipo ndalama zake zaperekedwa kale kuchokera ku MCP kwa akulu ena amene sinditchula mayina, tizatchula kusogoloko. Ndipo mudziwe kunena kuti posachedwa pamuona mpungwe umene uti uyambike mu chiwanja cha ayawo. Cholinga akufuna kuti aphe chipani cha UDF komanso aphe mkumano wa ayawo umene umatchedwa kuti chiwanja cha ayawo, ndi cholinga kuti kukhale mpungwe iwo azaduse moyera. Chimozimozinso iwe umatchedwa Mulomwe, chifukwa Alomwenso ndi mtundu wina osusuka, mtundu wa Alomwe ndi mtundu osusuka. Tithokoze pang'ono Malemu Bingu atabwera muno m'Malawi anapangisa kuti Alomwe tiyambe kuyanjana, koma ngati kuli mtundu umene sukondana ndiye ndi Alomwe. Kukumana mtawuni Alomwe amathawana, kukumana pena paliponse Alomwe amaona ngati ukufuna umpemphe ndalama. Mulomwe ndi munthu ovuta kwambiri.
malemu bingwa muthalika mzimu ache uziusa mumtendere anapangisa kuti alomwe tiyambe kutolerana. Koma posachedwa pompano iwe mulomwe, iwe makamaka iwe amene ukudziwa kuti kuli mulakho wa alomwe, usamale kwambiri chifukwa MCP yalowanso kuzera ku Phalombe, motero kuti posachedwa pompano kuyambikaso gulu lina limene lili lizipanga zofanana ndi mulakho wa alomwe, kunena kuti ati mulakho wa alomwe sumayitana president Chakwera, choncho akufuna asokoneze, motero kuti alowa kwambiri kwa anthu a bizinesi komanso mafumu. Posachedwa pompano muona chipasupasu chimene chiti chichitike kuchokera ku Phalombe pakana kukafika ku Tcholo. Musamale kwambiri alomwe, vuto la alomwe kusakondana. Ndi chifukwa chake nonse amene mmafuna kuyimirira upurezidenti, nonse alomwe aliyense atakufuna udindo wa upurezidenti, mtundu wa anthu oyipa. Ndipo inuyo pena pake inu upurezidenti simunayenerenso kuti muzakhalenso upurezidenti iya, chifukwa simmakondana. Mmadana ndi ayawo, mmadana ndi atumbuka, kumanena kuti ndi anthu ozikonda. Atumbuka ndi anthu okondana, ayawo ndi anthu okondana. Amati akapezana ku South Africa amakhala limodzi, sikoma si alomwetu. Atumbuka ndi anthu okondana, amati akakumana koyenda amati mwana uyu wakwathu, koma si alomwe. Alomwe kukumana ulo ku South Africa amathawana, kaye mulimbi, alomwe amathawana, amati amene yandipempha. Ndipo ngati siku limeneyo mulomwe wakuthandiza iweyo, uziwe kuti nkhaniyo ikafika kwanu kuti nimathandiza ndine mtaunimu. Tatiyeni tisinthe alomwe, tizikondana, komanso muchipange chipani chanucho cha DPP icho chikhale national party. Bwenzi pano pa nthawi zino mukumaganiza kuti kodi timutenga ndani wa ku Central Region kuti ayimirire. Tithokoze kuti pena pache mwamba kumaonesa kuti you are a national party. Mwasankhako Fred Gangata ku Central Region iku, nyamata wozilimbikira, nyamata amene sapempha, Fred Gangata mwamusankha. Zimene izinso zikanakhala bwino mukumasankhaso anthu ena, koma zonse mmafuna zikhale zanu alomwe, zonse mmakhala zanu, mmafuna zikhale zanu. Ndiyetu anzanu ena akulowani mkati mwanumo mwalowana kafumbwe. Posachedwa pompano muona ziti zichitike ku Lomwe Beroti, anthu ena ake akalowa ku Lomwe Beroti ndipo akusokoneza kumeneko. Ndangofuna ningokuchitani woni, chifukwa mwina muzaona ngati zinthu zanu zonse zili bwino, koma ziwani kunena kuti nyumba mwanu mwasokonekera. Musamale kwambiri Amalawi. Ndinanena kuti 2024 muona zambiri kunja kunoko kwavuta, anthu akupanga strategize, koma inu mukuchedwa. Mmene muti muzatutumuka muzapeza anthu atengapo kuwo alomwe. Born Kalindo, the DC.